need your love, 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 need your love, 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 need your love, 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 need your love, need your love, need your love, need your love. Alright, kita sudah siap pasang semua. Oke, kalau tengok ada indikator immobilizer dia berkelip sebab kunci ni bukan kunci original. Jadi kita try start. Tengok, lampu dia masih berkelip. Immobilizer dia belum. Jadi kereta tidak akan hidup lah, tidak akan hidup. Jadi kita kena reset balik kunci ni. Kita kena setting balik. Sebab dalam ni dia ada chip transponder kunci lah. Jadi kita akan set balik. Okay, jom kita set dulu.